Haino hai lama kaham swnamjaknani bagwi lahar kasulaikha auto malkhung sonairokno khobwi amchaini lukurok. Patimung Jompuijola amchaio lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Jompuijola Sub District PWD Office ni Junior Engineer Binod Debbarmano khobwi police bahinirok. Lama hamya swnam ma rwnai. Lama hamya swnam khe chwng borok yakaiye. O lama tei gari cholani bagwi chwng kebono permission rwiye. Lama hamya swnam ma rwnai. Rwya khe chwng pano chini andolon rosaye. Lama hamya swnam ma rwnai. Hasteo salbrumno thakliya dalbidal sanmungno twiwi lahar kasulaimani koktwma kasai phaimani. Kwrak salo Jompuijolani simi Gongrai kami thangmani lahar swnamjaknani bagwi lahar kasulaikha auto malkhung sonairokno khobwi amchaini lukurok. Patimung Jompuijola amchaio. Abo hai lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Jompuijola Sub District PWD Office ni Junior Engineer Binod Debbarmano khobwi police bahinirok. Asalni lahar kasumungo kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Jompuijola Sub District PWD Office ni Junior Engineer Binod Debbarma sakha, o lama kisasa salni yagulono 1 crore 49 lakh rang swbaiwi tangjaknai hwnwi. Asalo lahar kasujakmani bai thanglaisu khlainairokni bisingo nukjakha jwngjal. Simi Gongrai jora do. Length tongo 5.45 kilometer. Ko lama aigi naikolo PMGSY ni tei NBCC rok. Khe tabuk thanai January, ko 2 mas, 3 mas swkang January 16 tarik hai rogo chwngno handover khaikha. Handover khaimani pore chwng estimate khai rohorkha, 1.5 koti takani estimate khai rohorkha. Khe estimate thangkha. Hingkhe chini samung khe 25-26 session ni. Khe 2025-26 to tini tini se chengo. Tini puila chengo. Hingkhe o samung thangkha, sanction wng phaikha 1.5 koti taka rang, 1 crore 49 lakhs aphaikha. Hingkhe o sapta rogo tender wngnai. Tender wngwi koyek din pore work order wngkhe o samungno romjak. Bor thagam phaimani madam? Chwng to rest kwrwi. Elaka tham phaio. Meeting thanai, panda thanai, boro to sa raja sapai mang thang tong. At least ine man thang ebono chwng 10 time lai sobo lama no sa kosto ron public rok. Aini elaka bo same thing. Je boro chwng public socheton nango, boro lama kosto no, boro andolon khe khe chini khorang no sorkar si kisi khnaya. Bo to chini ADC road ya. Chwng khlai ni bo se khlai maya. ADC to only bridge ni khai jao. Abo joto ni kubo jabo si. Ke bo PWD road, bo assurance rikha. Bono thansa ni phai. I am very sure borok ma khainai. Te next few days ni bisingo borok khai phiya hinkhe lama kasudi. Aini lama para lama bo same thing. Ang phungo 6ta somoyo chwrairokno thumwi lama kasudi kha. Aboni 10 tarik October aboni sarino borok tender float ma khai. So nung sai nai hinkhe wngmaio. Hambai to ta chodi. Chwng khe to college camera kari. Amchaini lukurokni sanmung supungwi rwjakya sak lahar kasumung mwthakjak glak hwnwi damrokmung rwkha amchaini lukurok. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.